You انتظر في الخارج. حسنا، إسري، ينبغي أن أعرفك به. انظري يا أمي، يا له من رقص جميل. جدا. How much? Thank you. سيدتي، هل نذهب إلى لقاء الوزراء؟ نعم. الأميرة دينا بنت عبد الحميد. نرجو منك بشدة رفض هذا السفر، لأن زيارتك مدينة موسكو ستؤدي إلى تدهور العلاقة بين البلدين، فما رأيكم؟ نعم. أجل. موافق. ولكن أنت وعدت يا أمي. حسنا، أنا أعرف السبب من وراء زيارتي. Муса Галеевич, а мне куда? Поезжай через проходную. Не согласна. Мы должны сначала показать город, его историческую часть, памятники. И начнем с монумента дружбы, а потом поедем к памятнику Салавату Юлаеву. Оттуда такой прекрасный вид на город. Удачи. Пропустите. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. The Bashkir Autonomous Soviet Republic was Беҙҙең founded ҡалаға on the 3rd of March Иордания королеваһы осоп килә икән. Мәскәүҙәр аптырай. Эштең нимәлә икәнлеген асыҡларға ҡушып телеграмма һуҡҡандар. Бына бит. Көтөлмәгән хәл. Ташкентта минең ағайым өйләнә. Ә мин бында. Бына ул көтөлмәгән хәл. Dear passengers, you have arrived in the city of Ufa, the capital of the Bashkir Autonomic Soviet Republic. The weather temperature is 12 degrees centigrade. Все-таки куда едем? Вначале в мечеть или к монументу дружбы? Гилязева предлагает к монументу. А я ей говорю, не надо отклоняться от сценария. Тем более цель визита обговорена. Welcome. Welcome. А это наш переводчик Муса Шарипов. And this is our interpreter Musa Sharipov. Good afternoon. Good afternoon. Уважаемые гости, встречающая делегация, все рассаживаемся по машинам. Муса Шарипов сопровождает королеву Гилязова. Турова со мной. Сегодня в Москве состоялось заключительное заседание The Bashkir Autonomous Soviet Republic is a part of the Russian Federation. The republic is situated in the southern part of the Ural mountain chain, right on the border of Europe. The area of the republic is 143,000 square kilometers. And that of Jordan is 9,500, which means your republic is 15 times as big as our kingdom. Well, it seems so. Эйе, оҙағыраҡҡа һуҙылыр ахыры. Беҙ бит әле ҡаланы ла күрһәтмәгәнбеҙ. Ташкенттан шылтыраттылар, Тәлғәт ҡайтмағаныңа асыулана. Ярай. Миңә барырға кәрәк. Әсәйҙең дә кәйефе төштө, ныҡ оҙаҡламаҫҡа тырыш. Ярай, һау бул. Все еще там? Да. Почти час уже ждем. Пойду посмотрю. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي يقرأ القرآن وهو مهر به من سفرات الكرام البررات والذي يقرأ القرآن ويتتو فيه وهو شاك له إجران وتكريم وإجلالا لك. تفضل هدية الهدية مصحف القرآن الكريم. رضي الله عنك وجزاك كل خير. آمين. Коммунистическая партия Советского Союза и Президиум Верховного Совета СССР полагают, что есть основания день принятия новой Конституции Советского Союза отмечать в нашей стране как одно из крупнейших событий. Добрый день. Сюда. Здравствуйте, Зайнаб Каримовна. Здравствуйте. Привет. Так, здесь все хорошо. Молодцы. Улыбаемся. Здравствуйте, Барай Абдрахманович. Здравствуйте. Да, Расима Я же Файзрахмановна. просила заменить столовые приборы на серебряные. Присаживайтесь, пожалуйста. Спасибо. Уважаемые Спасибо. гости нашего края, для нас это большое событие. Наша земля взрастила немало известных людей. Отдельно хотелось бы рассказать о сыне башкирского народа, великом воине-освободителе Салавате Юлаеве. О великом русском басе Шаляпине, который впервые дебютировал именно на нашей сцене. О Але. наших замечательных музыкантах. Особенно вам будет интересно послушать наших талантливых кураистов. I would really like to visit this address. А еще вам непременно надо попробовать наш I need to find out how to find the Во place. всем мире больше не найдете. Кто-нибудь будет уже меня переводить? Ну что такое, как всегда, когда что-то важное, никто ничего не слышит. Здравствуйте. Строители западного участка БАМ достигли плановой отметки нынешнего года 195-го километра. Сегодня бригада монтеров пути, возглавляемая героем социалистического труда Лакомовым, положила рельсы перед рекой Кириной. В дни работы сессии Верховного Совета СССР этот коллектив почти вдвое перевыполнял сменную норму. Алло. Это Шарипов. Королева просит посетить следующий адрес. Проспект Октября, 119-1, квартира 39. Именем Советской Да, я Конституции подожду. названа сегодня одна из площадей столицы Молдавии. На площади в торжественной обстановке открыта мемориальная стела. Принятию новой Конституции Советского Союза была посвящена пресс-конференция для советских и иностранных журналистов, состоявшаяся Алло. сегодня в Кремле. Чей это адрес? Прессы выступили секретарь Президиума Верховного Совета Понятно. Михаил Порфирьевич Георгадзе, Что мне делать? депутаты Верховного Совета СССР. Они отметили историческое Но... значение нового основного закона Но я не... Советов, большую Но я не могу ждать, пока вы дозвонитесь до Москвы. ее Центральным комитетом, Политбюро ЦК КПСС во главе с генеральным секретарем ЦК КПСС, Хорошо. Я перезвоню через полчаса. Леонидом Ильичем Брежневым. Внимание зарубежной печати, общественности мира приковано к выдающемуся событию – принятию новой советской конституции на внеочередной сессии Верховного Совета СССР. Принятие новой Конституции СССР, отмечают комментаторы Болгарского радио, событие всемирно-исторического значения. Общенародные дебаты по проекту Конституции СССР – убедительное свидетельство участия широких масс советских трудящихся в решении важнейших вопросов государства и общества, подчеркивает польская трибуна. Я директор. Могу я вам чем-нибудь помочь? Уважаемые гости и сопровождающие, королева Иордании отлучилась на некоторое время по важным государственным делам. Она присоединится к вам на следующем мероприятии. Трубканы алмағыҙ. Беҙ ашығабыҙ. Your son. He sends his love to you. He asked me to tell you he had become a very famous man, a rich man. The whole world knows him. Мин һеҙгә улығыҙҙан сәләм алып килдем. Ул хәҙер бөтә донъяға билдәле кеше. Һеҙ уның менән ғорурлана алаһығыҙ. Үҙ илендә генә ҡалған булһа, мин тағы ла бәхетлерәк булыр инем. I would be happy if he could have stayed here in the USSR. Ул тумыштан үҙенсәлекле ине, бер кемгә лә оҡшамаған. Яҡты донъяға ла бит ул юлда, поезда тыуҙы. Мин ауырлы килеш ирем янына Дальний Востокка китеп бара инем. Раздольная станцияһында ул донъяға килде. He was born at the railway station called Razdolnaya, in the train on the way to the Far East. Зинһар, быны бирегеҙ уға. Привет. Привет. Как наши вчера сыграли-то? Не в Продули курсе? 3-1. Да ты чё? Эх. От кого поступил звонок? От директора ДК. Понял. Thank you. You probably didn't expect the meeting would go that way. Is your mother alive? Yes. Yes, she's alive. I was supposed to fly to her Is she far away? in Tashkent. It's more than 2,200 kilometers from here. It is far. I thought you were from here. Sort of. My family is. We moved to Tashkent in the 20s. We were dispossessed. But after graduation, they sent me back home. I like it here. I just miss my family. How did you meet him? My daughter studies in London. A few weeks ago, I went to pick her up, and I found out they were acquainted, and we met, and he began to talk about his family. He said his father died long ago, and he hadn't seen his mother for 20 years. I promised. I promised to come to see her and to recall him to her. He is a great man, do you know that? He deserted his country. He's a defector. People who have done it or even tried to do it are accused of treason against the state. Thank you for everything. Goodbye. موسى شاريبوف هذا يا له من شخص غريب. لماذا؟ فقد قال عبد الرحمن بأن موسكو لم تعطي الإذن لمقابلة الأم. Муса Шарипов, войдите в машину. Did you see his beautiful movement? His amazing dance. Yes, it was great. How can he do it? Monsieur Nouriev, nous sommes très heureux de vous informer que Mikhail Gorbatchev, secrétaire général de l'URSS, vous a permis de visiter ce pays au cours seulement de 2 jours. Il vous sera permis de passer une nuit à Oufa à côté de votre mère, qui est gravement malade. Monsieur, nos félicitations. وبعد تولي السيد ميخائيل غورباتشوف السلطة تحديدا عام 1987، فقد تم السماح لنوريف بالعودة إلى الاتحاد السوفيتي ولكن لفترة قصيرة، ومن أجل دواعي الأمن والأمان فقد قرر السيد نوريف اصطحاب السيدة جنين رينجي المترجمة الروسية إلى مبنى Внимание! Объявляется посадка на рейс 17:34 до Ташкента. Вылетающих просим пройти в. Посадка на рейс 17:34 до Ташкента. Вылетающих просят пройти в зал. Сколько его не было? Да, вроде как 30 лет. Кажется, Нуриев. Смотрите, станцевал. Это Нуриев. 27-й съезд Коммунистической партии Советского Союза – историческая веха в жизни партии и народа. Единогласно приняв новую редакцию программы КПСС и изменения в уставе партии, съезд выразил уверенность в успехе великого дела социализма и коммунизма. Съезд единогласно утвердил основные направления экономического и социального развития, избрал центральные органы партии. Генеральным секретарем Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза единогласно избран Михаил Сергеевич Горбачев. Принятая и утвержденная генеральная линия внутренней и внешней политики партии, линия на ускорение социально-экономического развития страны, упрочение мира на земле – главный политический итог 27-го съезда КПСС. Настала пора энергичных и сплоченных действий. Партия призывает каждого коммуниста, каждого советского человека активно включиться в большую работу по осуществлению наших планов, по совершенствованию советского общества, по обновлению родного социалистического дома. С этой трибуны от имени делегатов, представляющих всю нашу партию, хочу сказать, мы, коммунисты, дорожим доверием рабочего класса, крестьянства, интеллигенции, всех советских людей. Для нас превыше всего интересы народа, отечества, социализма и мира. Мы не пожалеем ни сил, ни энергии, чтобы воплотить в жизнь решение 27-го съезда Коммунистической партии Советского Союза. Съезд Коммунистической партии Советского Союза объявляется закрытым.